Get ki mo'nn amenn pou twa. Hein, sa pou twa, sa osi pou twa. Tou sa kado la, me pa ni mo aniverser, ni Sin Valentin, ni Nwel, me kifer to donn mwa tou sa kado la, Lou? Mo swet enn aniverser, bel fet ki ena. Laniverser? Wi, Coach Mamout pe fet so laniverser. E kan Coach Mamout fet so laniverser, se klian ki gagn kado. Vre? Oh, wey, bel tamtam sa. E pa fini, to partisip dan lotri. Lotri? Vre? Wi, lotri! Pou ena enn gagnan par magazin ki pou fer li ranbours so asa 100 % avek Coach Mamout. 100 % ranbourse? Wow! Oh my God! Hein, ki to dir, tamam pa tamam, Coach Mamout so laniverser, se klian ki gagn kado! E pa fini osi, to pe gagn so bann fasilite kredi tou, kom dabitid. E, Coach Mamout la, fasilit ou lavi sa. Ayo, Coach Mamout la, enn lamour mem sa. Ale degaze, debal kado donn mwa. Ale, done, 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 done.